Praise the Lord, praise the Lord. I muak Topa in na hong sem ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei leh, a tawm pen mi thum no set in a tu kik ni ei leh. A tawm pen mi thum ta. Topa in thupha hong pia hen o, lungdam ei. Tuni in ah a nipi ni siangtho September kha dong Topa in kalsuanpih, Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tu kha, kha masa hi lailai te maw. Hih bangin Pasian thu nungta gen dingin ah hun manpha ka ngah khak manin ka nupa un zong lungdam ung. Sia Thawng Kim te nupa tung hi zongin pawlpi tungah zong upate tungah Topa in mal khat ciat thupha hong piaksak ta hen. Malaysia a Evangelistic Live Worship pek a ka kikholh kik maw, Lawm Hang Pute zong mu kik thei. Nunga kong zin uh pen tuma kum 10 lai hi in maw, kum 10 sung hi ziau hi in ah. Pawlkhat, sia nang zin kik thei maw, kum bangzah ci, kum 10 hi ta ci, i mawk ve maw teng ci, Covid teng tawh bang teng tawh hi in maw. Philippines a sangkah khuapi ah Sia Sian Pute nupa zong maw kimu thei. Nakpi takin lungdam a ngei, Topa thupha, halleluiah. Tua lo ah u le nau sanggam a kuamah khempeuh tuni in ah Pasian kammal sinna sungah zong nakpi takin ah kha bang ei ta. Kha khawmpi hi mawk in ah. A kha thu tawh kisai bangci banga Kha Siangtho tawh kidim ding, bangci banga Kha Siangtho lawnna ngah a tua kha thu tawh kisai bangci kalsuan ding cih pen na gil uh vah mahmah ding a um kai ve. Pasian thupha tawh maw. Tua hi ciah tuni a kei kong gen ding pen tua kha khawmpi pana i ngah thuphate i zatkhiatna mate, i gilvah mahmahna pen cidamna gilvah ding ahi thupi maw. I thakhauh mahmahna pen mi tup nading hi lo mate. I thakhauhna pen mi mission na i sep nading thupina. Halleluiah. I up mahmah thu pen bangci a hoih penpen ah i kalsuan theih nadinga thusim tuni in ah thu thum gen nuam hi hang. Halleluiah. Tua thu thumte pen bang gawngsin, a title bangci bangin pia ding cih ka ngaihsutsut tak ciangin ah langlek kikim nuntakna cih khat maw taw. Langlek kikim nuntakna a kha lamah zong nasia mahmah ding, sepkhiatna lam zong nasia mahmah ding. Amen. Hihte nih a kituai tak cianga i khut tungah zong bangci Lai Siangtho tawi ding, a cianga i sungah Lai Siangtho kem in ah i kam i nuntakna teng tawh zong hoihtaka lakkhia thei ding cih thu maw. Tua hi ciah langlep kikim nuntakna pen kha picingte i nuntakna i muh thu ahih manin ah kei mahmah zong tha ka kipiakna tawh hih thu teng tuni in ah hong gen dingin ah a kiging ka hi hi. A life of balance cih khat maw. In ah PowerPoint te a lem le zong thu sak un la. Hih langlek kikim nuntakna pen zanin a zong Doctor Mung in mun khat a gen in ah tha ka ngah khat. Tapidaw i cih pen nam nih om hi ci ve. Pawlkhat tapidawte pen nahtang tawh kibang hi ci. Pawlkhat pen hai tawh kibang hi ci. Nahtang i cih pen a pualamah i muh tak ciangin naipak in ah a sungah i kheh tak ciangin kang hi ci maw. Biakinn sungah i muh dan a tuam. Inn sungah i muh dan a tuam. Biakinn sungah i lahkhiat dan a tuam. I nasepna sungah i nuntak dan a tuam kik thei hi ci. Tua pen tapidaw pawlkhat. A dang leuleu pen hai tawh kibang hi ci. Hai pen a pualamah zong naipak, a sungah zong kheh leng zong naipak maw taw. Tua dan hi in ah, tua bangin ah hai tapidaw nuntakna maw, nahtang tapidaw nuntakna maw, cih khat zong om ni ngai ve maw. Tua pen i tel theih nadinga i gen ta hi in ah. Tua ka thangah ta tua khan hawm suan nuam ngei. Tuate ei a diakdiak a Tedimte pen, Tedim mite pen mai a niangtui duh mahmah pawl hi ciah maw. Sia Mun bang gen hi ciah tha ka ngah tawng khan hawm suan nuam ngei. Part time tapidaw le full time tapidaw ci in ah bang tawh genteh ni hiam cih leh niangteh huan tawh ciamteh mate. Niangteh Lipton niangtehte pen tuisa mahmah sungah hoih i sak zah, va diah zel, lakhia zel, va diah zel, lakhia zel. Ai a niangtui a duh mahmah ten huan ziahziah hi bang. A sungah full time taka huan in diah sitset in tua tung panin ah bang ci a lim a sa zong pawlkhat om maw taw. Tapidaw nuntakna pen nipi ni a va kidiah zel, i paikhiat tak ciah i ngei mah bang zel cih dan hi lo a maw. Niangteh kihuan dan mah a, a lim sitset i hih ding zong tua pen. Amen, halleluiah. Langlek kikim nuntakna pen biakinn ah hong kimuh takteh Pasian mai-ah zong lam ziahziah, tua thupi hi. Inn ah zong i lam zawh ding thupi hi ve. Halleluiah. Pasian thu i zak tak ciang zong thangah ding zong thupi a, a hiang tuate khempeuh Monday panin ah Saturday kikawmkal sungah i zatkhiat ni ding hunte hi. Ya, the Robert E. Webber Institute for Worship Studies ka sangkahna uh ah ka innkuanpih zong tua sang zom dingin pai hi in ah, innkuanpihnu sang zom ding ta ken hong kha hi maw. Tua hi in ah, pawlkhat Facebook ah lawmnu sang kah ta hi thung le sa uh ci le. Naupangte nute bekin sang kha thei hi leh, zite zong pasalte in sang a kha thei hi mawk ve. In, ei, love tawh kisai, itna kisai five love language cih khat om hi maw. Itna lakkhiat dan ni khat le khat kibat loh zia dan maw. Tapidaw sung khat le khat i kibat loh zia. Tua five love language sungah pawlkhatte pen bang ai ta, gift. Letsong pia leng a nuam pawlkhat om mate. Nang hong it in cihcih napi in letsong lang pia ngei lo cih khang maw. Tua dan kiom thei maw. Letsong piak ciang hong itna a sang om maw. A ciang pawlkhat in ah quality time. Letsong na piak hang lungkim lo. Hun pia ding hi mawk. A zingsang in i kibawl ve, zan in ah, inn ah i om khawm ve le. Tuate hun piak hi lo. Tattat niangtui ne khawm ding. Tattat an ne khawm ding. Tattat kikhawl khawm ding. Hi mah kai. Tua dan piak lo tawh lungkim lo pawlkhat om maw. Cih dan in a dang bangte lai ta. In, tua sung lakah ka innkuanpihnu pen tua quality time thupi sak in ah. Sang zom o ka cih leh, nong khak leh zom ding ci lian maw ka hih ciangin. Khak kei leh zom lo ding maw ka hih ciangin. Aman pen tua kei tawh mah tawh kikholh ding lunggulhna tawh hong pai khawm hi in ah. A khan sungah zong, 50% bang tutpih thei sam in maw. A siangte kiang kha sung ka tut thei tam ka ci, kingah lua. A hiang kambel kuppih thei lo ci lian a, kei naupang, sang naupang, kei man khin ka hih ciang maw. Class of L discussion kingah lo, a hiang tu thei ang ci nang in ah. Cih bang hi in ah, i nuntakna sungah, ki-it mahmah hi hang, it dan, ngaih dan pen a kibang lo zong pawlkhat om mate. Kha sungah zong tua dan mah hi in ah. Pawlkhatte pen kha sungah picing mahmah in ah, a sei dei ziahziah, a phunphun, kam tuamtuam paupau om. Pawlkhat leuleu pen bang hi leuleu hiam cih leh, om hithiat lele. Om hithiat. Heh nading khat om leh zong heh se lo mate. Dai hithiat lele, nui hithiat lele maw. A kha sung a hi bambamte pen heh leh zong hang buabua pah ci ngam heh. A tua lang hi lo se sam heh mate. Tua hi ciangin i picin dan, i lahkhiat dan zong kibang lo mate. I picin dan i dah leh kha ciang. Tua hi ciang tuni a pen a langlek. Halleluiah. A langlek kikim nuntakna. Kha sungah i picin mahmah, kha sungah Topa tawh i kidiah khit takteh zong, i nuntakna zong maw tawh, hoihtaka i kidiahna i lahkhiat theih nading a langlek. Pasian thu bekbek cih lai sam lo, a kha thu bekbek cih lai sam lo, i nuntakna sungah zong tuate i zatkhiat theih nading. Dan ka sangkahna uh ah siapi pan bang gen hiam cih leh, Robert E. Webber, aman bel nusak hi in ah. I kikhop tak ciangin ci, biakpiakna i hih theih nadingin ah nam nih om hi ci. Nam khatna Pasian i revelation, Pasian i lahna, ဘုရားသခင် i ဖွင့်ပြချက်, Pasian i hopihna om hi ci. Pasian hopihna ciang bek tawh biakpiakna cing zo lo hi ci. Mipite in ah response, i dawnkikna, တုံ့ပြန်ချက်. Pasian hopihna pen en i dawnkik tak ciang, electric positive le negative om in, a nih a hong kigawm takteh tua electric hong paikhop theih mah bangin, Pasian hopihna ngah a, tha ngah mahmah in i dawnkik kei leh biakpiakna tangtung nai lo hi ci. Tua hi ciang Pasian hopihna pen Lai Siangtho hi ve. Halleluiah. Lai Siangtho thu i gen tak ciang, amen, halleluiah, tha ngah hia ci, kei bang thusinna piak ciang a, tha na ngah hia ci, tha ngah, gen dih ve ci. Sia, a vekpi hi ci leh a um lo kai ve kei bang. A vekpi a tha ngah ci miai muai bel hi thei sam lo ve maw. An khawng i kinekpih tak ciang a, bang limsa na hia ci, ka lai i nute pawlkhat na zasan mahmah lim ta kei. Ka an kam hong limsak in ka la cin, ka innkuanpihnu bang a Kawlte laka om ngei zaw deuh mah hiam. An kinekpih leh ngapi yi cu maw tawh, bang ai ta. Tua ngapik tui pen limsak cih taka limsak in a khut tawh hi leh a khut sawp lian. An leh tua bek lian tawh, cih teng nuamsa lo, an kuang thum a gai zaw hi ve mah tua ta. Amah buang ding a maw. Ai a, tua ngapi cu om kei le gai zo lo. Tua ngapi cu in la lim sasak mahmah ci le. No bang meh ci le ngapi cu ka lai sai. Sa a pa zong phamawh sa lo. A pa kei zong phamawh sa lo. A duh pen maw taw. Cih dan hi maw ken ah. Buffet sai khoi pai tak ciang no bang lim sa ci. A vekpi a ne mia mua kei in ah. Kawlgam ah buffet pen hong paw ci lai in ah. Men ministry teng tawh va pai in ah. A pai ngei meh lom loi ceh kuang teng tawh a vekpi a la ngei a thak tawh a khum tawh al tawh hi ngei ngai kei in ah. Lim na sau ia ci. Lim mahmah sau na pen hi cia chua pian tua cia. A lak teng pen a al tawh a khum tawh a mak teng gawm kei mawk hi cia. Ci dan hi mawk hi. Ina Philippines panin ah 1997 pawlkhat zong sawm nai kei cin. Lai Siangtho sang kai, music sang kai ni, Lai Siangtho sang kai ni. Ka pai ci lai ina vanleng pen international kituak ngei lo hi pah phot ahih cianga. Coffee hong pia uh. Mo hong pia uh, tua takah miunisaya, tuate hong pia, tua pen ka ngaih cianga coffee sungah diah suk kha mawk. A khial la ut lo. Sikeu khat tawh tok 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 in tui thei mahmah lo lai. Miunis mawk ahih ciang ming muh ding la ut sam lo ahih cianga dawn suk khau pong mawk tua pen. Mangngilh vet lo kai vet a. A tuam tuak hin maw dawn tua ahih cianga na khat lo pen i theihna zong maw taw a kibalance ding zong thupi cih khawng zong tampi tak hong phawksak. Halleluiah. Pawlkhat leuleu te na gen bek bek si in sem ngei mahmah lo. Pawlkhat ten a up bek bek si in nuntakpih ngei mahmah lo. A pawlkhatte pen a sia sep lam sia mahmah napi in a sang naupang lam ut mahmah lo. Cih khawng a mai cianga. Tua ciang kha lamah i picin tak ciang a lang nia i kilanglek kul hi. Amen. I kikim kul hi. Ka laisaih khatvei sam ka metsak leh ka sam met ten la lang deihsak ahih cianga man om lo. A yang sam met sia bel hi bil bel e maw, sam met hi na. A man om lo ciang met ciang ka veilam sak tang e, sang to zaw. Man a ki ciang veilam sang leuleu ciang a lamlam leuleu, a langlam na sang to leuleu. Amah zong kisuang kei sia aw, sorry taktak ei, limlang om lo ahih cianga amah zong na la langlek ai maw. Hi ci na, hi ci le mu le na pian ai a limlang cianga bang khat lo kei in. Cih dan hi na, i sam khoi mek tak cianga a nih mah a kikim kul maw taw. Cih dan hi na, i maisam le i nunglam sam khong zong a kikim ciang lem hi na, a sam loh tak cianga maw taw, mai phiat cin, hi ci phiat lo, dut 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 khong kici thei peuh kicin. A tuamtuam ciang muhna khong zong. Tua hi ciang na khat peuh i theih dan, i duh dan pen langlek kikim hi leh ei a ding zong thupha, mi a ding zong thupha. Halleluiah. Tua hi ciang dena tua biakpiakna ah Robert E. Webb in bang gen hiam cih leh, tawpna thupha piakna siate na hong neih tak ciangin ci, mi a tamzaw in ka laih kikhop man ta ei ci-in ah kikhop manna ciang bekin ngaihsun uh hi ci. Tua ciang bek hi peuhmah lo hi ci. I kikhop takte Pasian hopihna kingah, tha kingah, amen kipia, kiciamteh. Maw, pawlkhat ten bel ciamteh khol kei in maw. YouTube ah en kik ning a ci mah, a en kik takpi uh diam thei lo. Pawlkhat ten ciamteh mahmah napi in ah en kik ngei ngiat lo. Ci zong om kawikawi. Pawlkhat ten bel khut zep sinsen a ngai lilet zenzen in a tha ngah mahmah in maw ta. Ai mah cia a ciamteh thei lo ci zong. Tua ciang tua mah thupha i kipiak takte ci, Pasian tawh i kihona le eite i lungsim i thangahna khempeuh nang a ding ciang bek hi, nang a ding ciang bek hi lo, midangte a gen sawn dingin ah sawlkhiatna zong hi ci ve, thupha piakna pen. Na zaksa thute nuntakpih inla midangte gen sawn in ci-in ah tawpna thungetna ciang bek hi kei, thupha kipiak ciang bek hi kei, tua teng a gen sawn dingin sending, a message of sending. Benediction ciang bek hi lo, thupha piak ciang bek hi lo, nang hong kisawlkhia hi. Tua hi ciang tapidawte, koi ang kisawlkhia ding dente? Tun i siapan dente thupha hong pia ding hi ve maw. Tuni a i zaksa thu teng khempeuh pen langlek kikim nuntakna hi mawk ahih cianga, hong kisawlkhia ding hi mawk ahih cianga, koi ah? I inn sungah i zat ding, i nasepna i zat ding, i company ah i zat ding, i sangkahna i zat ding, i lawm i gualte tawh i kikholhna i zat ding thu hi ve. Halleluiah. Tha ngah mahmah, ne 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 ne, exercise bawl lo cih khong zong lem tuan lo ve maw. I gil khong tui kekai in ah, a kei zong e tua ci pian tai maw. Kong pai ma, Kawlgam pan kong pai khiat ma, ni khat kal 10,000 lam a siau sese te. Hih teng kong pai ciang siau zo nawn mahmah lo, a bang hi mawk hiam? Tua ciang tawm khat thau zaw e maw. Lawm Sianpu bang ve, Sia Sianpu bang ve, hi dikdek den in maw. Thupi mahmah e maw. I siapate maw, lawmte ka laisa hi dikdek, worship leader-te zong nasia mahmah e maw ta. Topa thupha hi na. Tua hi ciangah pilna lamah zong, siamna lamah zong, cidamna lamah zong i balance thei ding thupi. Tua hi manin ah kha lamah ahi zongin ah, theihna lamah ahi zongin tua i balance-na lang le kikimna kha nuntak nadingin ah nakpi takin thupi hi ci. Hai leh, intro ah a banah pai ni in ah, pawlpi tangthu tomno khatin en ni. I pawlpi bulpite pen kuate hiam cih leh Roman Catholic-te ahi ve maw. Orthodox i cihte ahi ve. Anglican i cihte ahi ve. Methodist i cihte ahi ve. Presbyterian i cihte ahi ve. Lutheran i cihte ahi ve mate. Amau pen tangthu i pawlpi ah. Amau pen bangci mu hiam cih leh, Pasian pen zahtakhuai lua mahmah, zahtakhuai lua mahmah ahih manin i thunget ciangin zong kam nai nawng zat ding kilawm lo hi. Tua hi ciang a vanglian mahmah, a hoih mahmah Pasian pen hoihtakin lai-in gel sitset in, vei lamah, tak lamah, tung lam pan, nuai lam pan, hih ci etkak leh mawhbanna om lo, kam kilawm penpen tawh Pasian i biak ding thupi hi. Pasian pen zahtakhuai lua hi, na ci uh in. A kammal zat dingte uh pen lai-ah hoihtaka gel a genkhia in, liturgy worship kici. Mipite in zong a tel theih nadinga hih lam panin ah siate in a gen hun, mipite in a dawn hun, revelation, respond ding hun pen. Tua ciang RC pawlpi khawng i kikhop ciang ahi zongin ah, Anglican pawlpi khawng i kikhop ciang ahi zong, mipite in dawng zel, Pope-te in, Father-te in gen zel, mate, Bishop-te in gen zel, amau dawng zel cih dan hi. Ei tapidaw, ei Pentecostal na pen Hallelujah ci leh Amen i cih ciang ahi ve mate. Altar call khawng i sap khawng zong pen respond a dinga lam khat i hihna hi maw. Tua ciang Pasian pen zahtak lua ahih cianga, ta hih pawlpi, a cingtak pawlpi maw, kum tampi tak ahi, a picing pawlpite, tua lamah upna neite in thu a ngetnate bang ci? Oh, a nungta kong biak Pa Pasian ci saisai lo ve. Vanpi leipi a piangsak ci ngiamngiam uh ei pen. Ei pen, oh, hallelujah, Topa nangmah hoih luate, oh, hallelujah, ci i lu khawng khuat kawng in ah, i ci khawng thak le zong khuat phei kawm lai e. Amau tua ci ngam peuhmah lo, puanpi deihtaka silh uh. Tua ciang Lai Siangtho mah deihtaka lem uh. Biakpiakna tun, no hih Tulsa zong tampi tak om ding ve. Hun na ngah uh teh maw. Bang ci a, education dingin mah tua kha thu ah lihla dingin na pai le uh cin, revelation le response lian bulphuh in na pai uh. A thugente uh mipite dawnkik nading mun na bawl hamtang uh hi ve. Bang hiam cih leh worship i cih cianga Pasian hopihna le mipite dawnkikna a om cianga worship a piang hi pan e. Ei a pawl pen a bang huna Pasian hopihna om hiam, a bang huna mipi dawnna om hiam cih deihtakin ki-en ding hi leng, i tel tawh i tel loh tawh hon khat om ding ve. Tha na ngai a, ngah mah bang ci, a vekpi hi leng kai bang mah genkhia ding ve ci leng. Tua tanglak ding pen a vekpi a thupi lua hi kei bang mah na siasak mahmah hi na. A yang a, genkhia ding thei mel lo khawng na hi thei kha dei e maw. Na tua cih mahmah kei a ding hoih sa veng aw. Na tua cih mahmah ken hoih sa veng, tha ngah veng i cih theih ding thupi ve. Chet thum i gen leh a chet thum mai maw zong i phawk zo kei zong, a chet masa pen, tua pen ka nuntakna ding hoih veng i cih theih ding thupi hi mah ta. Ina lawm khawng i ngaih ciangah zong ka innkuanpih nun ka kiten zong hi ciang, nang a bang kei hoih sa mawk a ngai na hiam ci ve. Amah pen a neu a kipan a i bai a, i huih, i bai a, i ha a po beh pen pawlkhat tena uiha kici ve maw. Amah pen tua pen deih lo lua kisa a, a lei tawh a neu tua kipan a, ana phuphu a mah ta, a pualam a pusuah loh dede a hanciam kei ve. A yang ken amah ka muh cih leh a tua tawh hoih sa hi mawk kei ve. Pasian pen a hoih dan mah ta. Ei hoih kisak lohna khat zong en hoih i sak penpenna khat suak khat hi e. Halleluiah. A ciang amah le amah hoih a kisak lohna pen bang hiam cih a pai ciangah va tawt pai e, hi ci pai e. Lawm aw, nang va tawt pai ken, a thu in ah mentami khat hi buang sam naih teh. Tua hi ciangah catwalk te pai dan hi ci pai kheukheu ve ci dan a ken. Kei tua ci pai mahmah keng ci hi lo, tua dan nang va tawt pai zel ve tawh ci. A ciangah Tua ci mahmah keng cia um lo ahih cia kei zong tan li lai-a pathawi khawng i phi cia pong neh takuah phi suba ci khat om hi ven maw. Kawlgam lim khawng hong suaisak in pong neh takuah phi suba cia kei zong pong neh takuah man zaih sim in a ken lian le nui kei ahi ci maw ci lian e. A khe nai ci ceca lian ahi cianga tua pen hoih takin a pai theih ding thupi hi kici e. Tua bang cianga a hiang amah ken ka khelkhel pongmawk hanga amah yincimu te ka tua maw, a nu pingia te ka tua a kah cianga hih a Kawl lam theih nadinga first lesson nambat khat a ding lah ahi lo, a tu lah ahi lo, hih ci kingkiang ding khat. First lesson. A nihna a khe pen va tawt khe dana hih ci koih ding hi lian. Hih ci koih lian inah khe nih kikawm pa pen khap khat. Khuk nih kikawm kha pen tong khat. Ahi ci kingkep to cianga a nunga a kai dildialte pen tawh a kipuk ngei lo dinga ahi ci kiukiu den hi mah. Tua pen midangten a sinte a kha banga a sawt pen a man ni khat banga sia. Ci danin Pasian hong zat dan a tuam tek mate. I hoih lohna mahmah khat zong khat a dinga a na baih mahmahna khat na hi ci kha. Kei bang sang khawng ka kah cianga a pil pawl hi lo kai ve. Tel pakpak lo. Lawmten ciahmuih khaw bawl cianga lut pakpak lo. A nuih khit tak ciang kei pau kai cianga mite a nuih khit va ci kha e. A tawpna te kisuang kaih cianga mite nuih te cinin i nuihna banga le ci ban hong pai. Tua i ciang kei zong lai ka hilh tak ciang sang naupangten kei danin tel pakpak kei le cin nam khat tawh gen. Na tel uh hia cin tel bel ci pong sa mai a um lo kai ciang a namdang khat tawh gen kei. Tua i cianga aw siapa lai hilh le nuam a ci pen a kei dan mi na bang kha le ci khat ngaihsun kai cianga maw. Ai a pilta dinga zong pen nam khat bek tawh kihilh thei lo hi. Nam tuam tawh zong kihilh thei hi ci pilna a ngah beh theih nadinga mate. Cih dan hi inah a life of balance i cih pen a baih het lo thu ahi hang inah Pasian i deihna khat hi. Pawlpi tangthu i et tak ciang dena Pasian pen na zahtak mahmah ciang bangci kam nai nawng na zang nuam peuhmah lo. Kam hoih theithei lai-a deihtaka na at in Pope ei lamdan hi leh a Reverend Doctor te maw tawh a Bishop te ngiang ngawl in sim ngangngang kei mawk e. Nekkhawm pia ding sim ngangngang kei mawk. Pope nekkhawm piakna en ve ua YouTube ah sim ngangngang sim ngangngang kei. Bang hiam cih leh Pasian pen zahtak lo ahih cianga kammal kilawm deihtaka a sese ta. Ahi hanga ei Pentecostal lamte pawl in a tua pen za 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 i cianga i lungsim a thupi hi ve aw, Pasian i hihna banga hong sang hi ve aw cih en thupi sa i cianga aw halleluiah i cihcih teh sam hanga maw. I lungsim taktaka i genkhiat pen Pasian thupi sa ni cia Pentecostal lamten tua thupi a sa hi ve maw. Tua cia lahkhiatna ah ei Pentecostal lamten na kha leitung nate sangin manpha zaw hi. Na kha mangthang le bang phattuamna om ding? Jesu sangin Pasian suak kidiah in, lam in, biang in, Pasian it in. Jesu na san kul hi a, gupkhiatna ngah nading bekbek gen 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 e. Tua zong pen kuamah hong phak zawh dek ding hi lo. I pawlpi masa leuleu ten leitung khempeuh Pasian bawl hi na. Mihing bek hi lo, singkung lopate zong i it theih ciang Pasian bawlsate salvation a pia hi hang. Tua hi ciang gal kido khat om leh beh le phung kinai peuhmah lo. Itna tawh va huh kei mawk uh. Zato khawng va lamsak kei mawk uh. Sang khawng va lamsak kei mawk uh. Ei hong huhte beh le phung kinaina om kilkel lo a, Malaysia pan maw, Thailand pan maw, India lam pan maw, UN te tawh na sem kawmin beh phung kinaina om mahmah lo. Catholic Charity te hong pia kei mawk uh. Hong huh kei mawk uh. Pasian a it man uh. A mi zong it, a singkung lopa zong it hi mawk ahi ve. It khawm kei. Hih bangah i huh pen Pasian itna thu i genna hi ci lahkhiat lamah hanciam mahmah. Lahkhiatna tua a ngah teng pen ka kha lamah a pi cia nuam a sa teng a lamlamte in a ngah hi na. Ai amah a genkhiat lam pen ei za a hat lo ta leuleu. Ei bel a genkhiat lam hi bilbel in ah, a sepkhiat lam pen Pasian hong pia nading hi den kei pah. Pai ciang, tuate nih en na gawm khawm thei lehang. Halleluiah. Lang le kikim nuntak kha lamah picinna khat hi mawk ahi ve. Halleluiah. A gengen bek si lo ding, sepkhiat zong si ding maw taw. Itna thu gengen kei mawk ding na, va lak zo kei leng lem hiau lo zel e cih dan hi na. Ka introduction zong sau ta na, tua pawlpi tangthu i bulphuh kilamdan zia. Hai le, thu thum gen ni na, nambat khatna ah. Bangci bangin lang le kikim ni hiam cih leh, thu khatna, upna thu ah lang le kikim ni. Ciangin ah, Hebru a lian 11 a neu 6na sung bang na gen a leh, upna lo tawh Pasian lung kidamsak zo lo hi. Hebru a lian 11 a neu 1na sung bang na gen, upna i cih pen bangci, a kimu nai lo nate ah bangci, lungkimna hi ci mawk hi maw. Tua ciang upna thu ah Pasian muang ngiat a i sepna hi na. A yang James laikhak a lian 2 a neu 25 sung bangci, i pumpi sungah kha om kei leh a si hi a ci maw. Pasian kammal sim ni aw. James laikhak sungah bangci bangin na gen hiam cih leh, James a lian 2 a neu 26na sung, kha tawh om lo pumpi in a si ahih mah bangin ci, gamtatna hoih om lo upna in a si hi na ci leuleu. A upna, upna cici napi in a gamtatna om kei zel leh na upna thaman om kei a ci ziau hi leuleu hi ve. Tua hi ciah kha tawh kidim mite na a langkhat bek len lo, a nia a len. Lang le kikim a lente hi. Halleluiah. Pasian in biakinn hong pia ding ciah upna tawh pulak ngah takpi. Halleluiah. Mailam tawh zong Pasian hisa a lianzaw hong pia thei ciah upna tawh pulak mu takpi ding. Halleluiah. Praise the Lord. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciah i upna banga bangci i sepkhiatna hi. Tua manin ah gentehna hoih mahmah khat ah, Mate 22, Marku 22, 30, 31na sungah, na Topa Pasian bangci, na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na hatna khempeuh tawh bangci ding, na it in ci. Tua pen bang a leh tunglam itna hi ve. Pasian itna maw, tunglam itna. Tua ciangah tua pen thukham lian pen hi. Thukham nihna pen bangci, nang le nang na ki-it mah bangin na vengte it in. Billy Graham in i vengte i cih pen kua? I kimuhpih dette, i pawlpi mite hi pai ve, i inn gei-a omte hi pai ve, i beh i phung sungte hi pai ve, i lawm i gualte hi pai ve, i sangkahpihte, ei society sungah i kimuhpih det teng i vengte hi pai ve maw. Ei i ki-it mah banga i vengte it ding, tua vengte it ding pen bangci, pheilam. Pasian itna pen bangci, tunglam ki-itna, vertical love. Tuate nih pen thukham masa le thukham nihna pen bangci, kithukim hi ci maw. A khat pha ding, a khat pha lo ding ci om lo. Sumtang bang hileh head and tail, gawng le pan a kibang ahi ve maw. Kikhen thei lo. A gawng lam bek tawh na lei ding kingah lo, a pan zong a om kul. Sumdal bang hileh a gawng omna lam, a nung lam maw tawh, a nih tawh a om kul hi ta hi. Tua hi ciah pawlkhat leuleu hi na, Pasian tawh man peuh leng phamawh kei, kuamah lau kilkel keng hi ta. A Pasian tawh bel man mahmah bilbel e. Ai a leitung kuamah lau kilkel lo, phamawhsa lo, Pasian tawh man peuh leng. Hi khin lo leuleu. Pasian tawh i man leh Pasian pen bangci, Johan masa a lian 4 a neu 8na sungah, God is love. Pasian pen itna Pasian hi ci maw. Midang tawh phamawh kei ci, phamawh lo hi lo. I Pasian itna pen midang tungah i lah ding. Halleluiah. Tua pen lang le kikim nuntakna i cih pen tua hi lo. Pasian it mahmah napi in mi khat mudah mahmah cih hi thei lo. Mi khat it mahmah napi in Pasian lungkim ngei lo cih zong hi thei tuan lo hi ve. Pasian in a kikim dinga eite kha tawh kidim i cih, Pasian in kha hong buak tak ciah a nih a a kibanga hong buak hi a, ei deih teng bek lak thei hi lo hi ve. An i nekte a khum nuamsa hi ve. A khum nene lecin bang ci ding? Si chu tui chu ngah ding nei. A lim mahmah hang a ciangtan khat nek kul. Phamawh mahmah kei, ka duh mahmah in zatui tawh deng suk ning. Zatui tawh deng suk zel hi ve maw. A tua zong bel kikim bilbel e, a nei in a deng suk kik ai cia kilang lek bilbel e maw. A pawlkhatte a zatui sut ding zong ut lo, a zatui neng ding zong ut lo. A khum bel nuamsa. Tua hi cianga nuntakna bel Pasian khut sungah om ci ni maw. Pasian tawh i man leh midang tawh a man ding hi ve. Halleluiah. Tua pen gentehna hoih mahmah khat thupi ka sak hi. I up leh, Pasian i up leh, i upna bangah en ve Pasian a tapa khat bek a piak nawn leitung mite it in, ei pen siat cih taka sia hoih hiau lo. Beel, maita. Beel puansia tawh kibang hi mawk e. It huai hiau lo, ai-ah Pasian in a tapa hong piak, hong it ngeu hi mawk. Bang hiam cih leh ama lim le mel sunte hi ciang Topa minthanna ngah ta hen. Hong it ngeu hi mawk hi ciang. Tua ciang tunglam tawh i man leh a pheilam zong man ding hi ta hi ve. Tua ciang pheilam tawh kizopna ah pawlkhatte nu le pa tungah a khasia thei pawlkhat om hi. Tuni-in ah Pasian it leh i nu le pate a pil zong, a pil kei zong, a hau zong, a zawng zong, i nu i pa hihna tawh i it siam ding thupi hi. Halleluiah. Tunglam tawh i man leh i sanggamte ki-it lo kha thei mawk hi ve. I nuntakna sung khawng a haksa mahmah pen i lawm hoih pawl le i sanggamte tung khawng na hi thei gige hi. I pu i pate zong sum nau sum pata om lo na ci pah in maw. Ai-ah Pasian itna pen, Pasian itna le tua i sanggamte i it zawh dinga i mission field pen mundang peuhmah hi lo, i sanggamte zong na hi pah hi ve. I vengte zong na hi thei ve. I tate zong na hi thei ve. I pawlpi mite zong na hi thei mawk ve. Halleluiah. Tua hi ciang Pasian in bang ci, na dang tampi tak gen lo. Note nih bang thum bang lungsim kituak, kituak hi in. Kihual in na om uh leh note laizang kawm hi. Tua i kihualna pen Pasian lungdam cih taka lungdam, Satan lau cih taka lau ve. Halleluiah. Tua hi ciang upna i neih takte bang ci, i up mah banga i gamtatna in lak. Vision, vision ci-a gen, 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 gen a, a tang lote a vision gen ciang bek hi-in ah kimu thei lo e. Tua ciang i vision gen pen kum 5 sung bangah i sep kei leh bel zekai cih bangah zekai hi ta hi ve. Halleluiah. Short term vision om ding, long term vision om ding. Amen. Tua ahih manin ah kha tawh kidimte in ah Pasian revelation i ngah nak leh sep ngamna zong nei hi, hangsanna zong nei hi, phut ngamna zong nei hi, geel ngam lel hi. Bang hiam cih leh Pasian um ahih ciangah, halleluiah. Tuate nih i kibalance thei ding thupi. Sawtpi pek a Philippines ah music sang ka in, ka sang man ding tak ciangah, Topa, hih ka ngah pilna tawh Zomi a ding, Zogam a ding, hihte nih gawmkhawm a Pasian nasepna hi ding ut ding ci-a thu ngen e. Action khat ut e maw. Ai bang cih ken thei lo. Thu ka ngen leh Pasian in hong tam hopih het lo, mal khat bek hong hopih. Pasian hopihna mal khat maw, nak vang leh ti ve. Tua pen mal pen bang hiam cih leh, halleluiah. Tel lo ka hi ve, na sanggamnu teci pan mah bang tel lo, halleluiah. A bang a leh halleluiah, bang khiat nai ding halleluiah ci ve, Pasian min phat nai ven. Halleluiah leh Zomi Zogam bang kisai peuhmah ding a, halleluiah leh Pasian minthan ding bang kisai ding leh Pasian phatna bilbil ve ci ka ngaihsut, ka ngaihsut leh meditation maw leh, oh, halleluiah lapi om mawk ve leh. George F. Handel i la phuah, halleluiah. Oh, la tua halleluiah pi mi 1000 tawh kaikhawm in ah gam a ding, Khangtangthu nihna 7:14na bulphuh in ah mawhnate kisik in Pasian mai-ah zum leh Pasian na gam uh hong cidamsak ding, thupha hong pia ding ci ei ve leh ci. Tom gen leng tua nasep kipan Sia Do Kham zong ciah tawh kituak ahih ciangah Tedim Christian Fellowship tawh meeting bawl khawm. Ka laih vision hoih mahmah hi, nong sep zawh a, fa nong zon zawh nak leh sep theih luat hi ei ci. Khentat ni a kipan minthang cih takah minthang. Bangci minthang? Ki-um lo. Kigensia hi mawk ei. Tua kipan ka lungsim ah bang om hiam cih leh, midang na huh nop leh, sum le pai tawh na huh zo kei zong, na khuk na zang zo kei zong, a cian a ngian na piak zo kei zong, om hithiatna tawh kihuh thei cih khat ngaihsun e maw. Om hithiatna tawh zong kihuh thei pen hi. En la, a sum la huh zo lo, idea la pia zo lo, thu la ngetsak zo lo, om hithiat dih lel e maw. A tua ei om hithiat lo lai in gensiat tawh behlap lai, Facebook sungah pai phei lai. A Facebook nangah zong lim gen tawh Facebook ah pawt phei ding ci lai lai. A bang a Facebook ah pawt phei ding. A bang a gen nuam Facebook ci a, upna lam a gen nuam ka ci a, Facebook a gen nuam hi na. Ci dan in ci nopna a, ko siatna hi lo maw ka ci dan i kammal zat dan. Facebook, Facebook hi den ka hi na. Facebook hi baw ci kei, Facebook, Facebook hi na, a bang Facebook. A upna lam a, a upna lam a thuk kei ci lai tuan. A tua pen mi gensiatna la post phei ding ci la, pawt phei ding ci la, pawt phei ding lai maw ka ci, ci dan hi na. A dang bang bangmah kigen thei lo. Tua dan a om thei. Oh, tua ciang bang ci. Ka heh hong suak in. Hehna khempeuh a sia hi lo ei. Tua ka heh pen, ka thangpaih pen, 1000 tawh gensiat tuak ding veve, 3000 ci ven ning. Mi maw, Pasian minthanna ding. Mi 1000 kaikhawm a Pasian minthanna ding sep a gensiat ngah veve, 3000 ci vet ding, ka lungsim ah upna hong om hi. Halleluiah. A hun hong pian taktak 2005 December ni 2 ni, nitak lam nai 3 nai 4 pawl a ka lai sa, i mipih teng khempeuh Zo puan silh zihziah galkap tualpi ah mi 4000 in sa hi zen ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua i sak zawh kum 18 le kha 6 hong cin tak ciangin i gamah hih dan teng piang hi. Hun khat takteh Pasian thukimpih le koi teng hiam aw khat ah bawl kik ding hi hang. Halleluiah. Pasian in ah teng kaikhawm ding in ah Pasian min phatna nei kik ding. I gam a ding mah thu ngen kik ding hi hang. Khatvei Pasian min i phat khop pen kum 20 tang bang kimang ahih leh lam khat lam pan ken ngaihsun hi ngei, i gam a thupiang khawng kai ci ngaihsut tak ciang Pasian pen na pen thei lo mahmah i ciam maw. I gam tatkhialhna sa teng a om leh zong leiba hong lohsak ai tam ka cihna khat om maw. A ba cia, ei sum ngah nai lo pi a leiba tua na lei kholin tua teng lohna dan khat a hong nei ai tam ka cihna dan khat zong om in, tua bel kei personal muhna bek hi maw. Mi nong ngawh le kei ngawh vo tua bel maw. Tua bel kha thu tawh kisai cin hi na. Tua i cia tun a man taktak hi tai ve. I cihnopna thei uh te maw tua. A man taktak hi tai ve tun pen. A bei, a malsa lam a ten pen i bat lak hi na. Cih dan hi. A yang Pasian a hun hun a na sem Pasian pen eite hong nusia ngei peuhmah lo. Lei i bat le zong hong loh kiksak. Amen. A thuak ta ding tampi tak thuak. Tun Tedim ah a thuak tampi tak om. Innkang tampi tak om. Amau a siat mana a kang hi lo. I gam bup tang, i mipih khempeuh bup tangah amau thuakna thuak in. En a tua kawmkal ah no bang ci na hi uh a, Pasian tawh kimal lo na hi uh a cih ding peuhmah lo. Ei tangah hong thuak hi mawk ei cia. Tua hi ciangah i siat vat zawh kei le zong thu i ngetsak ding. Thu i nget zawh kei le zong i om khinkhian ding hi phot. Om khinkhianna zong huhna khat i bilbel maw. A hoih lo, a hoih lo i gen sang maw. Amen. Amen. Tua hi na um. Tua thu ngen. Pasian in mi 4000 hong pia. I Zogam tangthu ah Pasian in ah thupha ding hong pia. Tua pen koi pan kipan a le? Halleluiah ci, Pasian hopihna neu, upna neu khat pan kipan. An kamtang cia upna neu khat nei leu cin. Mate. Ko pen Zangkong pen Kawlpau bek paupau kai ciang uh a. Hih lam ko pen Zopau hi leuleu in maw. In mailam te zong Zo hun phatteih nading in ah thu ka ngen ngen laitak uh hi in. Amen. An kamtang cia upna nei leng mual kikhin zo ding ci hi mawk in ah. Halleluiah cih mal khat bek tawh 4000 in Pasian min phat zo ahih leh. Amen. Tampipi phat lai le hang na lianpi tampi sem hi le ding hi. Amen. Tua mah sanggam u le naute na upna bangtan vei na diahsa om hiam? Na phutkhiat ngam loh, na sepkhiat ngam loh, na lau ngam loh. Upna thu kik leh, amen, halleluiah, tha ngah lua. Pankhia dih leh, tawmvei Pasian lungngai lai ni, na cih hun, na kaihkaih hun bangtan vei om lai hiam? Nang kithei ding na hi ve. Leitungah i khem zawh loh mi nih, nam nih bek om. Ei le ei kikhem zo lo, Pasian kikhem thei lo. Tua hi ciangah, tuni-in ah tua kum tampi na diah le zong, kum tampi i diah lenggah zu zong cik mahmah ahi teh, na upna cik mahmah ta ding ahi teh maw? I zatkhiat ding hun hi ta hi. Amen. Tua bangah a lang ni-a na zat khop tak ciang Pasian miracle, Pasian ompihna, Pasian kha nasepna mu to lai ding hi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Hai le thu nihna bang, thu nihna. Thu nihna ah, upna le gamtatna khit tak ciangin ah, a mai-ah, lungdamna le lungkimna. Kibang lo hi. Nehemiah a lian 8 a neu 10na sungah, Topa sung lungdamna in bangci, ka thahatna hi ci hi ve. Late nambat 37:4na sungah, Topa sungah lungkim in, amah in bangci, na deihna nang hong pia ding hi. Lungdamna le lungkimna kibang mahmah ding hi napi-in kibang lo hi ve. A tamzaw pen ei pen Topa sungah lungdam ding kihanthawn in nuamsa hi ve maw? Ai-a i ciahciah lungkim tuan lo. I ciahciah nupa kam kinial zel. I ciahciah i customer-te tawh kinial zel. I ciahciah i u i naute tawh kinial kha zel. Lungkim ding mahmah lo maw? Topa sungah lungdamna pen thahatna, tha ngah mang. Aw, tuni nel ei. Mawk ei maw, i thangahna. Tuni nel kei ei, hi mawk ei maw. Tuni nuam ei, nuam kei. Na makaihna nel ei lawm. A nuam, a nel le a nel lo ciang bek tawh kilungkim thei hi. I lung a kim hiam? Na lungdamna pen na lung a kim hiam? Na phunphun le a lungdam ciang bek hi kha thei hi, a lungkim lo na hi ve. I tenpih zi pasal pen khantawn dia Pasian hong piak hi. Na gen siatsiat le lungdam napi ciang a lungkim lo na hi ve. Mataw. Lungkim theih nading haksa het lo. I zite nong nuak vanglak le baih lo. Ai ca amau pen a nuakna pen a mepi khat hi mawk hin maw. A mepi a lian mahmah tengtul tampi tak a man hin. Tua khat hong khia phei le pen. Ai a Pasian thupha tawh ka innkuanpih nu nuak hang bel ni khat kan zo lo hi lehleh ve. A kei pen na lungduai mahmah zel ka hih cianga. Amen. Tua hih cianga tua hi a lam khawng ang hih tak cianga a puanpi teng silh tak cianga. Hih dah kithawi nading a nai khat le lang sawt ei aw. Siapa kiang, siama nu a lam ding mah hiam ka cih pen. Nai khat le lang tua mah a kithawi kul ta hih cianga. Tua hih cianga a puan teng bang teng handbag khat hi lian. A kipua letlet lian, nuam a kisa mah ai ve. A puansilh tawi khat tawi nih bang a gik hi ei maw. U Su maw, ka puan zong a san bekbek hi in a dang khat na leisak bek dih ve ci-in ah. Aw, leisak, hong gensak na ngei ka ci. Aw, siama nu mission panpih nuam ing, puan khat silhsak nuam ing na ci leh, dollar 100 lian mah nei maw. Na mission na sep nading ah maw. Na panpih nop leh kingah lian ei ve. A kei pen tua dante bawl a gensak, a puan a puak lamsak a gensak, a makeup teng a puaksak. Hih teng, hih teng na puaksak la, na nen gawp kei o ci. A bang a nen gawp lo ding. Hih ka sam hi ven, hi mah kai ve. Hih ka bilbah hi ven, hih ka tua hi ven, hih ka pak hi ven, net lo. Tua hi ca, handbag gol mahmah napi in net theih lo handbag hi sa hi ve. Gam 20 val bang a tung khin in, tua gam 20 val bang tua handbag ka puak khak. Angtang mahmah kai ve. A lam sim a zong muh nopsa hi maw kai ve maw. Tua hi ciang a lam a sin laitak bang a ka laisai khat vei. A khasia sang ciah hiau. Ko a long a om. A long pan a tawng meuh na bong lan sungah laika sen thum tuang a uk dan maw. Sunsiah an pua. Nisim a a pai hi mawk hi. Gim mahmah ni khat hong ciah. Ha, ka lungkia lua, ka lungkia lua ci. Bang na lungkia hiam ci. Ka siate'n lai hong hilh, ei, i Zo pumpi le i Kawl dan pen kibang vet lo. I liang khawng heisak, i ngawng khawng heisak, i mit khawng hi cisak, i pumpi khawng heisak, i taw khawng heisak. Ken bangmah hei thei lo ci. Tua leh bang cihsak ding ka hia ci. Thu ngetsak o ci, khuk din o leh hi lian. Topa a lung hei theisak in. A mitte ciapia ci maw. I ci lam ciang, i ci pit maw, ciapia ci la. I tangval nungak lai-a, i tangval nungak lai-a, i lawm ngaih mahmahte tawh i ci kiat khak tak cianga, khuaphe lep mei a i ci kat dan khat a. Tua dan tawh pawl hi cianga i ci pit theih nading hi mawk a hi maw. A cianga a liangte hei theih nading, a kawngte hei theih nading, Topa thupha piaksak, a taw zong heisak in ka ci leh. Zen sam cia Topa mai taw hei ding gen sam cia. A tua mah hei nuam hi lo maw law. Tua hi mawk e. Topa thupha ci ni na maw. Pasian in a min tha tam bek khol lo napi in Pasian thupha piak veve maw. A Kawlte lakah a sin Manzen Niang danin a sin nuam om leh sang a let khan ding hiang ci ngen le maw. Second degree tawh a kai hi ina. Sang a man tak cianga a siaten a lawmten zong na na patau pian e Kawl cih cianga maw. A lai amah bang khat ina mun khempeuh hong la le ei guen ding om nawn kei, ei mun ding om nawn kei te ci. Lunghimawh mahmah kei maw, kei biakinn sung teng le maw. Hih pawi cih dan hua tam lam lo ding hi ngei ci. Ai Pasian lamdang taka hong ompih ina. Malaysia ah Kawlgam kusa maw, Lola Yini a cultural exchange a dinga, Kawl lam a lam thei, Mangpau zong tawm a pau thei. Mate, tuate khi ci cia, a siate pen Kawl lam siam mahmah te pen a Mangpau na pau thei pha lo se, i cianga Pasian in pina tawh, amah tua gam kusa pi Malaysia va pai. Tua khit tak cia South Africa maw, South Africa gam kusa pen. Tanmuh ten a dawn leu hi. Tanmuh ten a dawn leu hi. Tan a mat ten maw. Ambassador ten a dawn leu hi ve. Cih dan hi na tua taka zin tungsak cih khawng maw. In cih dan hi na Pasian thupha tawh. Ate i gam hoih lai na zong maw Naypyidaw ah, Duh Kotha, Duh Tamada i mata vaihawm siamna tawh Sia Sangpite in zong tua a hu a sepkhop pihna tawh, gam makaipi teng. a lianpi teng mai-ah Christmas message Kawl lam tawh a na lak lian hi. Amen. I pi in zong mu maw, i pute in zong mu, a vekpi a mu hi, tua tak Pasian thupha maw. Pasian thupha hi na, tua hi ciangah Topan thupha a lam cil lai-a Facebook khawng lam duaiduai ci-in ah kiko ahih ciang, U Sum, kei lam nawn mahmah kei ning ci, kei zong, nang a kua mai-a lam kisa na hiam ci, kei lam duaiduai ing kici ven ci. Na lam duaiduai hi a piang, na lam hiauhiau ahi zong, a mi mai-a lam hi kei ve cin, Pasian min a phat hi ve cin ka cih ciang, U Sum, nang bang pasal hoih kong neih ka lungdam lua ci. I balance theih ding a thupi mah na, i balance theih ding thupi. Tua nan hi na, tua hi ciangah um zong um ngam ding, bangci sem zong semkhia ngam ding. Tua pen a nak thupi mahmah hi ci. I lungdamna, i lungkim ding thupi hi. Leitungah mihau penpente kuate a leh, a lungkim theite mihau pente hi. A sum tawh kisai peuhmah lo, a mal tawh kisai peuhmah lo, mawtaw bangzah, inn bangzah kisai peuhmah lo, lungkim, Topa sungah lungkim in ci mawk hi ve. Halleluiah. A lungkim theite pen mihau pen hi ci ve. Ken bel kei personal ah leiba i neih himhim kei le mihau hi ta a ci kei ve. Ka cihnopna ah no lamah inn la mawtaw late bel leiba hoih ci nin maw, no a tua, i Kawlgam ah pen a vekpi a kisian lianlian maw kei ciah maw. Tua hi na, hih lamah bel no, bang ciah, inn sa man pen na pi uh cin, mawtaw bang khat pen na pi uh cin, tuang thei in Kawlgam ah tua dan kingah lo in tun dam na mang kipanpan ta cih dan hi na. Tua dan ahih ciang Topa tungah i lungkim theih ding. I nuntakna en leng kilungdam mahmah napi in i lungkim loh tam mahmah hi. Hihte nih zong langlek kikim ding thupi hi. Halleluiah. Tuni biakpiakna nuam na sa hia? Nuam lua, ka lungdam lua, kha sawh nuam sa. Salmon ai le, Salmon bel kha tawh dim pha kei, leitung vai pian. Tuni bangci biakpiak nuam na sa hia? Ka laih sai, Salmon bel hoih lua. Praise and worship leader te bel nel pha kei. Gen ding khat ta nei hamtang den se. Lungkim ziau lel ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua zong a nihna thupi hi ci. Ahih leh a thumna le a tawpna ah, a thumna le lo, Pasian i biak tak ciang kha tawh ci. Thuman thutak tawh ci. Hai leh, Johan a lian 4 en le hang maw. Johan a lian 4-na en le hang. Tomkim cing takin hong gen ning in ah. Johan a lian 4 a neu 23, 24-na sungah i et tak ciangin ah, a neu 20-na panin sim ning ei maw. Johan. Pasian kammal tawm khat sim pak ni. Johan a lian 4 a neu 20-na pan hong sim ning in ah, 20-na pan ciang, ko Samaria mite pupite in hih lai mual tungah Pasian bia uh a, ahi zongin no Judah mite in Pasian biakinn mun pen Jerusalem khua ahi hi na ci uh hi, a cih ciangin ci. Hai leh hih tak bang a gen a leh 20-na, Samaria te thupitsak pen hih mual tung a cih pen Moriah mual a cihna hi ve. A beisa kum in ah ka nupa un ah Israel va pai ung. Ka ciah zo, Kawlgam ka tun zo, ni nih lian a Hamas kitaih lian e maw, Hamas ah bom kikhia lian e, Pasian ei pen na hun lapa tung bilbel Topa thupha tawh maw. Tua hi in ah, a laisa hih Samaria te biakpiakna Jerusalem, Jerusalem biakinnpi mu nuam, en nuam, pai nuam, thu ngen ding, Western Wall a thu ngen ding maw, Wailing Wall zong kici. A sungah a lem zong ngen ding, pai ding, thu ngen ding maw tawh. Kam tuam tawh pau ding ahi zong na, tua dan a hi ci. Pasian ei pen tawh lut kha thei e. A hiang tua mun a Muslim te na mun la ta in maw tawh, Muslim te mun la ta na maw tawh ta hi. Jerusalem biakinn pen a thupisak mahmah, Pasian in ah bang ci, note kong hopihna mun, na thungetna uh kong dawn nading mun ci mawk hi ve. Jerusalem pen thupisak mahmah hi in. Tua lakah Jerusalem biakinnpi sia khin ta, hih nitumna lam a kulh tawm khat a cia lai. Tua tungah, tua kulh tungah pen a taluh tawh tat ngiatngiat a, ai cinan thu a ngen ngiatngiat a kulh nangawn ngil sitset mawk hi maw. A cia tua thungetna laidal tawh kikhakte tua a vang ciuciau tengah kikoih a thu a kingen. Hih ci ngaungau a thu ngen ngaungau hi ve Jews mite. Samaria mite zong Moriah, ai kei, Gerizim mual ah thu ngen ahi maw. Hai Gerizim mual a langkhat lamah bang om hiam cih leh, Ebal mual om ahi ve. Thupha a tangko ding cianga Gerizim mual a tangko in ah, thusia a tangko ding cianga Ebal mual a. Tua mual kikawmkal a nuai-ah leizangpi om in ah, tua mun pen Shechem kici. Tua Shechem pen Abraham Pasian in Piancil 12na pan paikhia in, kong lahna gam ah paikhia in ci a, a paikhiat a, a masa penpen meihal biakpiakna a piakna pen tua mual kikawmkal a nuai a om Shekhem mual ah meihal biakpiakna pia hi na. Innkuanpih nu tawh kikum in, bangbang leh Gerizim hih Samaria te i biakpiakna, Gerizim mual ah pai nuam hang ci-in ka dawp uh leh tourist guide ten, tua takah pai nuam, nang si nuam mawng ci ziau hi. A bang hangin maw ci, thau tawh kicing hi na, a kimot pai thei kei ci maw, kei maw. Cih dan khawng hi na, i lihla nop hang i lihla theih loh nading zong maw tawh, a kikhaktan zong pawlkhat om hi na. Jerusalem biakinnpi va lut thei, a siatna mun zong va mu, Muslim te i lamna mun zong va mu maw tawh, in cih dan hi na, a na thupitsak mahmah. Hih hun lai-ah pen mun a thupisak ahi ve. Pasian in note kong hopih ding, note thungetna kong zak nading mun ci. Tua ciang Daniel in thunget tak ciang Jerusalem lam a nga panen pauh kongbangte hongin ni khatin thum vei thu a ngen hi. Jerusalem lam nga thu ngen hi ngiat ahi ve maw. Tua a genna hi ci, tua a neu 20na ah a tomkim cingin tua kigen ziau ni maw. Hai leh 21na hong tun tak ciangin ah bang na gen hiam cih leh, Jesu in lawm aw, hih thu gen ding hong um in, mite in hih mual tungah hi ta leh, Jerusalem khua hi ta leh, Pa Pasian a biak nawn loh hun hong tung ding hi ci. Jesu hanga biakpiak dan hong kilamdang ding hi ta hi ve. Halleluiah. Tua pen kua tungah gen? Samaria numeinu tungah. Samaria numeinu pen kua? Pasal nga nei zote ci a gen. Biakpiakna laigil thugen pen lai theite, Pharisee-te, Lai Siangtho siamte kiang na gen lo Jesu. Mi poksok numei khat kiang na na gen maw. Tua zong lamdang ka sak mahmah thu khat hi maw. Grace i cih pen, hehpihna i cih pen a lunggulhte tungah a tung hi ziau hi. Halleluiah. Tua ciang kha le thuman thutak. Lai theite, Pharisee-te i cih a thuman thutak Pasian pen a Lai Siangtho sim lua kisa, thukham 600 val teng a lot ngah zezen uh hi. Ahi hang a kha lam uk hiau lo. Samaria numei a nuntakna paktat mahmah napi in Pasian lunggulhna khat na na nei hi mawk hi. Amen. Tua ahih manin tua na na gen hi na. A neu 23na en ni leh. 22na en ni. No Samaria mite na theih tak loh pi uh na bia uh a, ahi zongin ko Jews mite tungtawnin hotkhiatna thu hong pai ahih manin kote in ka theih uh ka bia uh hi. 23na. Hai leh. 23na bang ci? Ahi zongin Pasian a bia taktakte in ci. Hei. A kikhawm khempeuh in ci lo hi. Maw. A kikhawm khempeuh in ci lo hi. Sumpi pia khempeuh in ci lo hi. A bia taktakte ci. Kain le Abel Pasian biakhawm napi in a naupa biakpiakna sang a upa sang lo. A bang hi mawk hiam? A bia taktakte Pasian en hi tak. Tua ciang kha le thuman thutak a kilang kek a i nuntak ding. Kha tawh i kidim khit takte bang kisam lai hiam maw? A bia taktakte in ci. Pasian kha lamlahna ci. Halleluiah. Kha sungah nuamsa hi hang. Pasian hopihna ngah hi hang. Pasian i lawnna ngah hi hang. Amen. Pasian i lawnna, Pasian i hopihna deihtakin ngah hi hang. Tua leh thuman tak tawh a biak hun hong tung ding a, tu-in zong a hong tung khin ta hi ci. Pa Pasian tua bang amah a bia dingin a hong deih. Tua bang Pasian, NIV Lai Siangtho, tua bang a bia mite Pasian in a zong hi ci. A zong hi ci. Tua ciang a neu 24na sung bang ci? A neu 20, Pasian pen kha ahi hi. Amah a biate in tua kha lamlahna le thuman thutak tawh a bia ding uh hi ci. Hai leh. Kua thu gen? Samaria te biakpiakna gen. Kua thu gen? Jews mite biakpiakna gen. John MacArthur i a genna ah hoih ka sak mahmah le ka san theih khat pen bang hiam cih leh, Jews miten thuman thutak, Lai Siangtho maw, sang mahmah uh, thukham zong zui mahmah napi in kha lamlahna pha lo hi ci. Samaria leuleu ten ah kha sungah seidei in a nuamsa in kha lamlahna tawh deihtakin ma pang uh hi. Ahi hang thuman thutak kin lo hi ci. Tuate nih gawm le hang kha lamlahna le thuman thutak hi. Bang a deihna hiam? Pawlkhat ten ah kha sungah kibualbual in Pasian thu a kigen takte, kha sungah lam ziahziah, Pasian thu a kigen takte ihmu ziahziah. Maw, a kibat loh dan maw. Kha sungah nuamsa ziahziah napi in Pasian thu a kigen takte pusuak ziahziah. Praise and worship a tum ziahziah napi in Pasian thu a kigen takte phone en ziahziah. Maw, i etteh theih ding ka genna. Hih nih pen dena head le tail. Upna le, upna le sepkhiatna a kilakkhiat theih loh mah banga a thupi hi. Kha sungah zong nuamsa ding, kidiah ding, lungdam ding, Topa sungah zong lungkim ding. Amen. Tua pen kha picinna na hi mawk. Halleluiah. Tua ciang Hosanna pawlpi Pasian in ah hong it in, hih a nih tuaka i hih theih ding a kha khawmpite bawl thei a, Pasian hih thu nungtate hong gensak hi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Zi it mahmah in tate it lo ci hong hi thei lo hi. I pasalte it mahmah in ah tate it lo ci om thei lo. Bangbang hileh Pasian in ah eite adinga hong piak thupha ahih manin ah, tuni in ah Samaria te in ah Lai Siangtho masa, hih a masa nga teng i theihsa maw? Piancilna, Paikhiatna, Siampinu, Gamlak Vakna, Thuhilhkikna. Hih nga bek Pasian kammal a ngaihsun in. A dang teng peuhmah kin nawn lo. A kha bekbek nuamsa uh. Tu ciang dong Samaria mite 300 pan 400 bang om lai ding hi na. Meihal biakpiakna, Mosi hun lai-a meihal biakpiakna Pasian gen dan len bia lai uh hi ci lai hi. Tua ciang tua Gerizim mual a pai nuam e. Kei a yang kipai kha thei lo ci ciang hun khat tak teng kihon le bel a ut mah hi, en nuam mah kai. Halleluiah. I gengen thute i va muh tak cianga pongneh tak ua phisu ba hi lian in kitel ci taka kitel le mah. A Jerusalem zong i va pai tak ciang a Jerusalem biakinn omnate, Western Wall te i pai tak a lunggulh dan uh guai zia. A wall a ngai na. Tang Lai Siangtho sim kei amau bel. Jews mite bel Lai Siangtho lui ahi ve. A thupi sak uh. Thuciam lui. Thuciam lui ve thupi sak. Sim ngangngang kei, ci ngangngang kei, a puan ut sila. Pasian a hup dan uh lamdang. A tua wall sunga ka pai khak uh a, tua a sunga maw tua a pai khate a pusuah ding cianga a nunglam ngal ngam lo hi vo. Pasian omna cih maw cia. Hih ci leh pai zen hi. Hih ci leh pai zen hi. Tua a kongkhakpi gei a tun tak cianga boksuk e. Boksuk in Pasian zahtakna lakin tua khit teh paikhia zen ahi. A mun thupi sak lua uh. A yang Jesu in a maw, dena a neu 22na sung, mualtung hi taleh ci, Jerusalem biakinn hi taleh a biakpiak theih loh ding hun hong tung bek tham loin tu-in a hong tung zo hi ci. Jesu hanga biakpiakna hong kikhel ta hi. Bangci banga kikhel? Sanggamte ding pai pak neu ci. Bangci banga kikhel? Khat pai lai bang thum. Tua hi cianga, okay. Pen. No, tani hi lamah. Khat pai phei lai bang. Okay. Hi lam. Nang pen thuciam lui ci ni. Nang pen thuciam thak ci ni. Nang pen biakinn ci ni. Thuciam lui lai-a a mun thupi sak ahih cianga Pasian tawh a kimuh tawh bang cianga thuciam lui-a mi khempeuh koi a pai? Biakpiakna mun a pai ve. Pasian tawh kiho, kiho in ah. Tua cianga bangci a inn uah ciah ahi ve. Israel mite khempeuh zong biakpiakna a piak ding tak cianga tuuno go in, paubanna om lo tuunote go in siampite in ah kum khat a khat vei tua siangtho pen munah va pai, biakpiakna munah va pai. Mawhsutna va nei in tua khit tak ciangin ah, a khute a tunglam a kahto ciang na mawhnate Pasian maisak e ci-in va ciah ahi. Hih pen thuciam lui lai hi. Ei a tua biakpiakna pen, tua hih pen, hih biakinnpi pen maw. Tua thuciam lui biakpiakna pen, kei pen Jesu ci ni. Jesu in singlamteh tungah i mawhna khempeuh hong lak khit a, a zo zo hi ci-a a pulak ni-a, Calvary singlamteh tungah Jesu thugen pen biakinnpi sunga kalaka a tunglam pan a nuai phel nih kisuah. Kisai lo tawh kimang nopin kisai, cihtak kisai. Thupiang pen Calvary mual tunga biakpiakna mun a siangtho pen mun i puan tualpi phel nih kisuah. Jesu thugen a tangtung hi ta hi ve. Halleluiah. Tua huna kipan bangci? Thuciam lui lai-a a mun a paipai pen, a munah ei i va pai pen, Jesu in ka zo zo hi ci-a puan tualpi, puanpi a tung pan a nuai phel nih a suah a kipan hih biakinnpi pen koi-ah hong om hiam cih leh, thuciam thak Jesu Khazih a um mi khempeuhte i a sungah lut mawk ahi ve. Halleluiah. A sungah lut mawk ahi ve. Biakinnpi Pasian mimal khat ciat tungah hong tuah phei hi. Halleluiah. Thuciam Lui le Thuciam Thak a kilamdan dan maw? Tua ciangah Pasian na biak taktak uh ciang ci, kha lamlahna, thuman thutak, thuman thutak i cih pen Jesu ahi ve maw? Jesu lo tawh biakpiakna man kipia thei nawn lo ta hi ve, Thuciam Thak sungah. Halleluiah. Kha lamlahna pen tua thu teng i tel nadingah Pasian kha ahihna, nang sungah om kha le Pasian kha, kha chinchin ciang bekah hin ganhingten Pasian bia ci om lo hi maw? Kha nei loten Pasian bia ci om lo hi maw? Tua ahih ciangah, tua ahih ciang nang Thuciam Thak sungah tun Hosanna ah thu um mi khat na hih ciang tun pai o. Nang tunah koi a semna? Koi a na semna? Delivery time. Amah a paipaina munah, a paipaina munah bang ci? Biakinn zui maw? Biakinn in zui. A sungah teng hi ta ahih ciangah, inn ah a tut ciang tu pak o. Inn ah a tut ciang bang ci? Biakinn in zui hi ta hi. A zing thawh ciang biakinn in zui hi ta hi. Na tuntunna bang ci? Na sungah bang ci? Kha Siangtho tenna biakinnpi, Korin masa a lian 3, 16, 17na sung. Halleluiah. Tua ciang eite pen Pasian tenna biakinnpi hi ta hi ve. A taktakah nang bia duh simsim maw, zu duh simsim bang ci pak ni. Tapidaw nei. Tua ciang nang bia sai a va pai. Kha Siangtho zong tua biakinnpi hong zui mawk ahi ve maw? A yang Kha Siangtho dah mahmah ahi ve maw? Tua ahih ciangah bia na dawn ciangah pawlpi mite muh dingah dawn ngam lo sam na hih ciangah kisuang na hi ve maw? Tua na kisuanna pen maw, kisuan theihna pen bang a leh Pasian i sutna ahi ve. Piancil a lian 1 a neu 26, 27 sungah ama lim le mel sun Pasian in hong bawl hi ven maw? Ama lim le mel sunah hong bawl i cih takteh nambat khatna bang ci? I sungah kha hong om ahi ve. Kha hong om ahih ciang Pasian tua kha pen bang tawh hong bawl a? A hu hong mop ahi ve maw tua kha? A hu hong mop kha hi inah nungkal nih lai inah Doctor Thuam inah Pasian in hu a mop Lai Siangtho nih bek om hi ci ahi ve. Khatna ah mihing kha tungah hu muam a, nambat nihna Lai Siangtho tungah Pasian kammal hu mop hi ci, hu mop nam nih bek om hi ci. Pasian in tua hu a mop nak leh si ci om nawn lo. Si ci thei nawn ngiat lo. Tua ciang en Pasian kha nei leng ei pen leitung pumpi a si hang i kha a si thei nawn lo. Hell tungte zong si thei lo. Tawntungah saluai saluai cia awng thap tai ding hi mawk e. Si thei lo ding, a kha si thei lo ding. Kha hi mawk e cia Pasian hu mop. Tua ahih ciangah kha, Pasian kha, Pasian in zong kha, ei zong lungsim kha pumpi hong pia inah i kha si thei lo. Pasian kammal, Pasian hu mop in hih leitung nate a sia zongin ka kammal khat beek sia ngei lo ding hi ci. Halleluiah. A mangthang zongin ka kammal khat beek mangthang lo ding, si thei lo. Nambat khat, Pasian tawh i kisutna maw? Nambat nihna bang? Sia le pha khentel theihna. Tua ahih ciangah bia dawn pen hoih lo cih theihna ahih ciangah Hosanna pawlpite mai-ah dawn ngam lo a, tua na dawn sim pen Pasian tawh na kisutna hi bilbel ahi ve. Kisuang na hih ciang maw? Gentehna hi maw? Gentehna hi maw? Zan a tep sim pen maw, na suk theih kiaukiau pen kisuang na hih ciangah mi muh lo na hih pen Pasian na sutna hi ve. Thei lua hi ve cin, hih hoih lo cih thei lua hi ve cin. A yang en i pawlpi mite mai, i siate mai-ah muh lo a i om ta ve, ei pen siam ta kei, le ta kei, pil ta kei kici. A yang na gei-ah Kha Siangtho, Pasian biakinn uh hong nak theih lua, hong nak tel lua, hong nak muh lua. Tu nang biakinn ah pai pak o. Kha Siangtho. Tawm veng lam ziahziah pak o. Lam ziahziah pak o. Lam ziahziah pak o. He, he. Lam ziahziah hi mawk na hi maw. He. Kha Siangtho nuam lua, biakinnpi nuam lua. Tu nang pai kik leuleu. Dawn thei kiaukiau zel. Tep thei kiaukiau zel. Mi muhna hi lo hi maw. Tua ciang eite na mite muhna ciang bekah i nuntakna pen thuman thutak hi nai lo hi ve. Pasian pen thuman ahih ciang maw? Thuman thutak ciang. Tua ciang integrity i cih thuman thutak ciang. Tua ciang integrity i cih thuman diktakna i cih pen i hihna kibang. Mi om ta leh i hihna kibang. Mi om ta kei leh i hihna kibang. Tua pen integrity ahi ve. Amen. Halleluiah. Tua ahih ciangin na sungah Kha Siangtho teng, Kha Siangtho biakinn om ta ahih ciangin na om omna munah nang kisuang na hi ve maw? Na kisuanna pen sia le pha tel lua na hih ciangin kisuang na hi ve. Lai Siangtho bang ci, ni tawp ding tun tak ciang mite in mawhna a bawl zongin ah, mawhna hih sia le pha theihna bang hi a, tanu bangin kikhat ding ci maw, sik tuk bangin kikhencip ding ci. Mawhna na bawl hang kisuang se lo ding cihna hi maw? Ni tawp ni ciang tua pen kisuanna om lo ci pen ni tawp ni sign hi ta hi maw? Tun mawhna bawl ci phamawh se se lo. Nidang bangin le pasate tawh kimu leng zate pen hi ci zen. Tun pawlkhatte, sia dam maw? Ka zang hih phat nei ci zen e. Kisuang nawn peuhmah lo e. A tua zong ni tawp ni sign hi ta hi maw? Ni tawp ni sign hi ta hi ve tua zong. Zu kham ei sia, zu ka dawn hang hong it mahmah kai maw ci lai. I siate mai hong kham ngam kei maw khi ve. Kisuanna om peuhmah lo. I kampau bel hoih zezen napi in a hin zui zo mahmah lo ve. Aya, neihsa kham hi mawk hi cia maw. Tua hi cia kha mun khempeuh ah om a, thuman thutak Pasian na khempeuh thei. Tuate nih a kigawm cianga a bet taktak. Halleluiah. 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 Mite muhna ah lama dianga Pasian tawh i nop cihtaka hoih. Tua pen lungdam hang, a lam zo lo tampi tak om. Nak lungdam lua hang. Tua lawpna, tua lungdamna pen lungkimna tawh i nuntakna sungah lang ding hi. Pasian deih lohnate sem lo a, ka gei-ah Kha Siangtho tenna biakinnpi kei a pua hi mawk ahih teh, ka tuntunna munah paito leuleu leh nang zong zui o, ka tuntunna munah Kha Siangtho biakinnpi kei tawh omkhawm hi mawk lo hiam? Tua pen bang a leh Jerusalem ah biakinnpi a thupitsak mahmah pen ei thu um mimal khat ciat sung i lungsim sungah hong guang mawk hi. Halleluiah. Hei leh, pawlkhat ten bang ci? Biakinn kikhawm lo hang phamawh kei. YouTube ah thugen siam tampi tak om lo ci. Mun khempeuh Pasian om ci. A lehlak ten maw? Hong gen ning. Tua banga hi leu cin maw? YouTube ah thugen ahi zong, na khat ahi zong, hong gen ning ei. Hih biakinn pulpit tungah i siate Pasian in zanga Pasian thu nungtang gen pen hih pawlpi a dinga kha a lim penpen, vitamin a kim penpen Pasian in i siate lakah hong piak hi. Amen. Tua hi ciah i pawlpi ah phuh bang ding, hanciam ding, i siapa thugen, hih pulpit tunga Pasian in ah mi a puak thugen ei a dinga a hoih penpen, vitamin a lim penpen hong piak ahih cianga, en tua pen gilvah zo keng, bangzah zo keng na cih pen na pau bek hi na, a dangte tha la ken hong ci keng ei. La o, additional phamawh kei maw? Additional phamawh kei. Ei a ding vitamin a ciang penpen hih mun pana mahmah hong kikhiat hi. Topa min tawh sangsiam ding hi. Halleluiah. Tua hi teh YouTube ah ngai, ngai, ngai lecin maw, kha khat kha nih ciang phamawh lo hi. A kum bang hong kai takte biakinn pai lo a maw? Biakinn pai lo a, a kum bang hong kai takte hong kibalance lo ding ahi. Na upna hong peng ding hi na, na upzia pen hong kibalance lo ding. I siate na a thu bek hong mawh hi lopi, a thu bek hong mawh hi lopi, i nuntakna zong hong en hi ve. A nang inn pan paikhia lo na ciang kimu nawn lo hi ta. Halleluiah. Hai leh, volunteer piate tungah lungdam kohna khut bengna tawh bia ni. Lungdam ei. Lungdam ei maw. Kha le thuman taktak balance hi. Hai leh, tua hi cianga kha khawmpi ah pen kilanglek, halleluiah, a kilanglek nuntakna teng eite tungah Topa in hong pia ding hi. Hong pia khin zo ta a, eite in i laksian ding kisam hi. Halleluiah. Tua hi mah i nuntakna pin pen, i nuntakpih ding pen bang a leh, up bang, i san bang, tua khit cianga i nuntakna tawh i lah ding ahi ve. Tua hi cianga tun sumpi piakna cih khawng kipan gentehna maw? Sawm a khat i cih pen ei a hi lo hi ve. Ka inn ah an a dim nadingin hong paipih un. Vantung kongvang neute hongin thupha kong piak ding, kong piak lo ding hong kisin un. Pasian a pen sawm a khat pen kisin nadingah hong piak hi. A sawm a khat khit cianga sumpi dangte a om hi lai hi na. Cinopna, pawlkhatten pastor ten sum thu gengen ci na. Hih pen ei thupha ngah nading hi zaw. Sia khat in ah vantung paden pauhte hong in ci sese, a paden pauh ci sese, kongvangpi ci lo a ci a, a na lungkham mahmah dan ahi ve. Thu ka ngen ci, thu ka ngen ci. Topa aw, paden pauh neu mahmah, kongvangpi la gol mahmah a, a vantung paden pauh bang ci a, paden pauh kongvang neute ci sese na le ci a thu ka ngen leh Kha Siangtho in hong lak ci. Inn khat a kilamtak ciangin kongvang tampi tak kikoih in, paden pauh tampi tak om in, tua inn sungah kham le ngun tampi tak om ding in ah, a vang khempeuh kihong hi leh kongvangpi pan a paikhia thupha sang kongvang neu pan a paikhia thupha tamzaw ci nang lak ci. A tua ciang Pasian in kongvang neute hong in a ci hi inteh ci-in, kha lungmuanna ka ngah ci. Sawm ah khat. Ka nu in ah sawm ah thum piak ding kisinsak ahi ve. I neih man hi lo hi, i lungsim hi. Bangzah ka ngah teh ci hi lo, ka ngah bangbang ka piak theih nading. Halleluiah. Ahi tua sawm ah thum teh. Sumpi sawm ah khat biakinn ah tun. Sawm ah a dang khat innkuan a ding bang a ding zongin ah, lumui a kitangsapna ding zongin ah. A dang sawm ah khat pen bang ci, Pasian a sem ta ding. Inn ah hong hawhsia ta ding, na hap ta ding. Tua hi ciangah mission khat peuhpeuh i hizep takteh sum tawm ngah sum tam ngah hi lo in, tua i khen tak ciangah a lulua mission ah kipa kha. Tawm le tam le kipa kha. Bang hiam cih leh en tawm ngah ta leng tam ngah ta leng, a sawm ah nih maw, a sawm ah thum maw, na khen ngeu hi ciang maw. Tawm ngah le tam ngah lo, i lungsim khentatna hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian in thupha tampi tak um hi hang, thei hi hang, a i semkhia hi hang. Tuni in ah lang le kikim nuntakna, a life of balance i theih nading, kha tawh kidim i cih tak ciangin maw, a kha thu bekbek hi lo hi. Thuman thutak zong kihel hi. Tua thuman thutak i hih takteh, voi, apple khawng a puatham hoih mahmah in va ne leng, bang a le, phawh a bang huamhuam a, a khum hiau lo pawl khat om ve maw. Tua pen langlek lote pawl ahi ve maw. A pualam ciang bek a hi ve. Tua hi cianga a sung la lim ding, a pualam la hoih ding. Amen. Tua hi tuni in ah i kihanthawn uh, Topa minthanna ngah ta hen. Hai bang, tua ahih manin ah Pasian kiang promise bangteng na pia ngei hiam? Na sep nai loh bang om hiam? Pasian phawksak ding hi. Pawlpi a ding promise na pia. Promise pia napi cin na mangngilh bang om hiam? Pasian a ding sem ding hi napi cin na mangngilh bang om hiam? Maw, na mangngilh bang om hiam? Kha lam lahna na ngah a na sep nai loh, lettui a na sep nai loh bang om hiam? Kha lam lahna bek thupi sa a, thunget zong kul kei cih zong hi tuan lo hi. Pasian kiang lam lahna ngen ding hi hang. Tua thuman thutak tawh i tuaikhop tak cianga Pasian in i nuntakna kam khat pau leng, sem khat hi leng, a tawpna a piang takpi thu khat tawh gentehna tawh hong khum ning. Covid lai in ah i ding ngaih teng si ziahziah. Vangam zuat sem ziahziah. Kilau cih ta ko nupa lang ngah, ni 15 kikhum, damkang. Tua leh Pasian hehpihna tawh pawlpi upate in, pawlpi mite haksa sa luai cia, ci khum mawng nawi neng ahi zong, antang, besan neng a kipan puak ding, ken tua teng pia nuam ing ei ci. A puak ding mi ka kizonzon uh leh a ngap mel om lo ve. A kicin a tak kei. A tawpna te bang mel a kei ngap kai ta kei va pai neng cin. Antang ip khat pen, pongman ip khat pen, ip li suah maw, ip neu li suah in ah, liang a kipua zo e maw, liang a kipua zo ta ciang a, alu khawng, mete megah khawng le besan cih khawng tua pai. Inn khat hit inn khat pai ngekngek pua. Tua nangawn zong innteekten, aw sia nong pai uh lungdam ei, ka inn mai-ah na koih vo maw. Hong hon ngam lo hi lai ve. Thupha kipuak pen ka inn mai-ah na koih vo maw. Ahi takpi e. Ahi pen i va pai pen zong lungdam mahmah ei cih ciang bangin phone ciang kio in maw. Ka inn mai-ah na koihsak mai o maw hi tai maw. Thusiam zen. A ko hanga bang hiam khat na tuah ding uh hi zen ahi mahmah. Ahi mai hi e, tua zong ahi mai hi e maw. Tua pawlpi sungah zong i ding ngaih teng hong si, kei bang luang li a vui kai ve maw. Ka seppihte tawh luang li vui. A innkuanpih a thusa cihte, a sanggam cihte, a tate nangawn zong kipai ngam lo in maw, kai pawlkhat bang maw. Kipai thei lo hi lai. Pawlpi pastorte pen innteek la sem, tanu la sem, pastor la sem, thum gawm Pasian khat cih dan lai hi sam lo a. A vekpi a kisem hi mai ve maw. Tua antang ip pua kawikawi, meh nek theih pua kawikawi. Khat in ah phone man hong zaih sim ahi ve. Hong zaih sim in ah Facebook ah na post. Tua le ka pawlpi mite khat uh Kawlgam ah om nawn lo. Gamna tungsa khat in. Sia hi man mu ing. Salmon 2000 na gen sang tha ngah zaw ing ci mah. Amen. Salmon 2000 na gen sang. A tua salmon 2000 sese mahmah cin. Kei zong lunglut ka hih cianga, ka calculator tuat pah. 2000. Kal khat ah, kum khat ah kal 50 le kal 2 om. Kal simin kei hun zang hi leng. Kal simin hun zang hi leng. Kum 30 val ka thugen sang. Tua antang ip neu khat ka puak pen tha ngah zaw hi mawk hi. Um hang, gen hang. I gen ciang bek tawh khen nai lo hi. I nuntak ciang a, a lang niang kikim ciang a, mite lungsim a khoih kha. Halleluiah. Tua pen Topa aw, hong it ing, hong ngai ing cici napi cin, na piakkhiat ngam loh bang om hiam? I hun zong i piakkhiat Pasian thupha hi. I pawlpi tungah phuh i bangah pawlpi tungah i cihtakna thupi hi. I piakkhiatna hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih thugenna hangin Topa aw, langlek kikimin kha sungah hong picingsak in. Lunggulhna omte na tungah hong ding un, thungetna nei ding hi. Nopna mun pan hong ding un, thungetna nei ding hi. Worship team te Topa min tawh sam nuam ing. Halleluiah. Oh, praise the Lord, praise the Lord. Hai le guai i